Dok je nama koji živimo i radimo u Vrnjačkoj banji sasvim normalno da se sretnemo na promenadi, kod kupatila, kod hotela Fontana ili Breza ili u tek završenom centralnom parku, radnicima javnog preduzeća Borjak iz sektora šumarstva svakodnevnica je sasvim drugačija. Od Lipe, pored šumske kuće, preko Šiljatog kamena, Šišmanovog groba do Rašovke, Lisače, Prerova, do Vukovog brda i Ljuktena. Naravno, govorimo o Goču, čije prirodne lepote objektiv kamere svakoga puta iznova otkriva. Borjak je jedino preduzeće u Srbiji van sistema Srbija šuma koje gazduje nepreglednim i to gočkim šumama. Više od 5000 hektara goča je ograđeno lovište Borjak, najveći potencijal lovnog turizma u Srbiji. Tragom informacije da radnici Borjaka ovih dana na Goču grade hranilište za srneću divljač i nove lovačke čeke, krenuli smo na našu planinu. Društvo nam je pravio Milan Kuč, šef sektora šumarstva u javnom preduzeću Borjak, koji je u ovoj novembarskoj ekspediciji adekvatno odmenio svog generalnog direktora Ivicu Lazarevića. A da bismo došli na 1100 metara nadmorske visine, usput je imalo štošta i da se vidi, a bogami i snimi i fotografiše. Pre svega čopor divljih svinja na hranilištu kod šumske kuće, 3 krmače i čak 13 prasića, pozira kamermanu, a ljudi koji se brinu o lovištu Borjak kažu da će ih na proleće biti i više, jer uskoro u lovište stiže i divlji vepar. Naš sledeći target kroz blatnjava bespuća Goča je stara lovačka čeka, u sred četinarske šume, obasjana novembarskim suncem. A zatim opet blatnjavim bespućima Goča snimamo netaknutu zaštićenu prašumu kod nekadašnjeg hotela Beli izvor. Generacije direktora šumarstva čuvaju međusobni zavet da se u ovom delu Goča ne dira ni grana, ni list, prašuma diše, raste i čuvaju je. Potpuna divljina. Odatle izlazimo na najlepši gočki vidikovac, lokaciju Lisača, iznad koje je radio-televizijsko, predajno, relejno čvorište. Za ljude koji nisu iz medija ovo tako goropadno zvuči, ali bilo kako da se to mesto zove, pogled je apsolutno fascinantan na zapadno Pomoravlje. Sve je kao na dlanu od piste aerodroma Lađevci, preko Kraljeva, meandara Zapadne Morave u Novom Selu, preko moravskih sela Bogdanje, Medveđa i Velika Drenova do ulaska u Kruševac. Istočna kapija Srbije, planina Rtanj, je takođe po ovom sunčanom novembarskom danu kao na dlanu. Nakon panoramskog fotografisanja na ovom vidikovcu, krećemo ka današnjem cilju, lokaciji na kojoj je napravljena nova lovačka čeka, 18. po redu na Goču. Zatičemo radnike Borjaka po tik završenom poslu, kažu da su 2 meseca intenzivno gradili ovu lepoticu, pa je red da se počaste, a i mi sa njima. Ručak i zdravica u prirodi, pored tik završene lovačke čeke na Vuka, iznad reke Zagrže sa pogledom na najvišu tačku Goča, Ljukten. Naš domaćin, šef sektora šumarstva u Borjaku, nam objašnjava da je sutra u petak 6. novembra zakazana velika radna akcija svih radnika Borjaka na Goču, jer se završava ograđivanje hranilišta za srneću divljač. Država je za ovaj projekat Borjaku odobrila 1 milion dinara. Pitamo Milana da nam objasni kako je napravljena ova lovačka čeka. Trenutno smo na lokaciji zvanoj Garine, na opožarenoj površine oko 11,5 hektara, na kojoj smo izgradili još jednu visoku čeku, 18. po redu u našem lovištu. Radi se o takozvanoj toploj čeki za Vuka, koja je rađena po najsavremenijim standardima, rađena najsavremenijim izolacijnim materijalima, opremljena krevetom, grejnim telima i zvučno i termoizolovana. Javno preduzeće Borjak je sredstva dobilo od resornog ministarstva iz projekta unapređenja lovstva u Srbiji. Naši radnici su oko 2 meseca radili na izgradnji ove čeke. U svom lovištu Borjak trenutno je u fazi izgradnja prihvatilišta za srneću divljač površine oko 6 hektara. Pored Vuka u lovištu je primećen i mrki medved, a pored toga divljač koju mi inače imamo u lovištu i kojom gazdujemo jeste srneća divljač, zec, lisica, šakal, divlja svinja.
Ova čeka je danas, da kažemo, završena, što će reći da ona već može da krene u upotrebu, tako da nadamo se prvoj zgodnoj prilici da, što kažu, da je isprobamo i da dovedemo neke lovce, a da kažemo da to može da bude i začetak nekog lovnog turizma na teritoriji kako šuma kojima gazduje javno preduzeće Borjak, tako i na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. I za sam kraj ove današnje gočke priče, evo i nekoliko kadrova sa Vukovog brda ka jugu, ka Mitrovom polju i Jerininom gradu i poneka zajednička fotografija radnika Borjaka koji sa pravom ponosno poziraju ispred svog glanc novog remek dela nove termoizolovane lovačke čeke na Vuka. Majstorima Borjaka čestitamo, a lovcima koji je budu koristili želimo dobar pogled.